Y dull trochi ydy bod ni gyd yn siarad Cymraeg, bod y lleoliad i gyd yn Gymraeg, mae staff i gyd yn Cymraeg ac yn siarad Cymraeg, a mae plant i gyd yn dod fewn i iaith Cymraeg yn y lleoliad, lle mae pob peth yn Gymraeg, caneuon, gweithgareddau, pob peth yn Gymraeg. Mae'n bwysig iawn gyda'r dull trochi bod y staff yn amlwg yn defnyddio'r Gymraeg ymysg ei gilydd hefyd, ac mae angen bod nhw'n modelu Cymraeg i'r plant. Felly, nid yn unig bod nhw'n sgwrsio yn Gymraeg ac yn gofyn cwestiynau pen agored, ond bod nhw hefyd yn cyflwyno atebion posib i gwestiynau. Mae'r dull trochi yn berthnasol iawn i'r cwricwlwm newydd i Gymru, gan fod y plant yn caffael iaith yn ystod eu hamser yn sesiwn y Cylch Meithrin. Os ydy'r plant yn dod o gartrefi di Gymraeg, yna maen nhw'n caffael iaith newydd ac yn dod yn unigolion dwyieithog. Os dyn nhw'n dod o gartrefi lle maen nhw'n siarad Gymraeg yn barod, mae'r dull trochi yn cyfoethogi iaith nhw ymhellach, a hynny mewn awyrgylch ddiogel, gartrefol, lle maen nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn iddi. Y peth fwyaf dwi'n mwynhau ynglyn â defnyddio'r dull trochi yn y cylch, bod mae'r dull trochi mor syml i'r plant ddysgu. Maen nhw'n dysgu'r iaith newydd heb gwybod bod nhw'n dysgu fo. A mae hwn mor pwysig bod nhw ddim yn teimlo fel bod nhw'n gwneud gwaith. Mae jyst yn dod yn naturiol. Mae'r cylch yn teimlo'n cartrefol iddyn nhw, mae'r iaith yn teimlo'n cartrefol, maen nhw'n defnyddio fo pob dydd. Dwi'n mwynhau bod y dull trochi ar gael i pob plentyn. Dyn nhw'n gorfod bod yn agored i'r Gymraeg adre, a mae rhoi y cyfle iddyn nhw gael dysgu iaith mor ifanc, gan bod nhw'n dysgu'r iaith yn well fel plant ifanc. Ond maen nhw'n gallu gwahaniaethu hefyd bod Gymraeg yn iaith y cylch, a ella mae Saesneg neu iaith arall maen nhw'n siarad adre, a mae plant ifanc fel yna'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddwy iaith, ac y ddau sefyllfa gwahanol hefyd. So dwi'n mwynhau bod ar gael i bawb. Da ni'n defnyddio amrywiaeth o ffyrdd i ddefnyddio'r Gymraeg efo'r plant yn y cylch. Da ni'n defnyddio'r Gymraeg yn ystod amser chwarae, amser stori, amser canu. Da ni'n neud yoga efo'r plant yn y Gymraeg, a da ni'n neud dipyn bach o ddawnsio hefyd. So mae'r Cymraeg yn cael ei blethu mewn i'r holl weithgareddau yna. Mae'r defnydd o propiau fel papedi yn bwysig iawn i cyflwyno'r iaith, fel ein defnydd ni yn y cylchoedd o'r gyflwyniad. Mae ailadrodd yn hynod o bwysig yma yn Cylch y Llys, achos mae yna lot o plant yma, rhan fwyaf o'r plant yn dod o cartrefi di Cymraeg. Felly, os da ni jyst yn cychwyn siarad Cymraeg iddyn nhw, fydd gen nhw ddim syniad be yn y byd da ni'n sôn amdan. Da ni hefyd yn defnyddio ystymau corff, ystymau wynebol, props, da ni'n deud y gair, wedyn dangos y prop neu'r ystym, deud y gair eto. Mae jyst yn ffordd hawdd i'r plant cofio'r gair, dwi'n meddwl. Mae cynnal amser stori yn holl bwysig, ac i ni wastad yn annog ein staff i gynnal amser stori fyw neu amser stori actif, lle i ni'n trio dod â stori fyw drwy'r defnydd o bropiau, lluniau, bod ni'n neud yn rhywbeth rhyngweithiol, lle mae'r plant yn cael cymryd rhan yn y stori, ac hefyd elfen bwysig o gaffael iaith yw bod pob peth yn cael ei ailadrodd. Felly, gydag amser stori, mae'n bwysig bod y plant yn cael y cyfle i glywed yr un stori yn rheolaidd. Da ni'n defnyddio propiau yn ystod amser stori, da ni efo teganau, teddies, papedau i cyd-fynd efo'r stori i ddangos fel bod y plant yn deall yn well. Mae'r llun ar y stori yn cyd-fynd efo'r tegan, a maen nhw'n deall y geirfa wedyn i cyd-fynd efo'r tegan. Ac yn ystod amser canu mae gennym ni lollipop sticks, so mae'r plant yn gallu dewis yn weledol be maen nhw eisiau canu. A wedyn fydden nhw'n deall mae'r Jack Do sydd yn cyd-fynd efo'r can Jack Do. Mae gennym ni CD sydd ar werth i rhieni hefyd. Mae'r CD yn chwarae pob sesiwn. A maen nhw'n cyd-fynd hefo dysgu, felly mae yna can arwyb sy'n sôn amdan cyfri. Mae yna can sut wyt ti'n teimlo, sy'n sôn amdan sut mae'r plentyn yn teimlo, caneuon bore da ffrindiau, mae yna can hwyl fawr ffrindiau, mae yna can
mae yna can i cyd-fynd efo pob peth, peintio, os da ni'n peintio, mae yna can i peintio, golchi dwylo, mae yna can i cyd-fynd â golchi dwylo. A mae'n just yn helpu i'r plant cofio y geiriau, achos mae'r can ymlaen o hyd. So os mae'r can golchi dwylo ar, maen nhw'n gwybod i fynd i golchi dwylo. Mae'r can yn help o mawr, mawr, mawr. Mae'n bwysig bod y dull trochi yn parhau tu allan i ystafell y cylch hefyd. Felly yn yr ardal tu allan, os oes gan y cylch ardal tu allan, a phan mae'r cylch yn mynd ar dripiau, mae'n holl bwysig bod y dull trochi yn parhau. A i ni wedi gweld pan mae plant tu allan yn yr awyr agored, mae cyfleoedd iddyn nhw gaffael iaith hollol wahanol, iaith amrywiol, maen nhw mewn cyd-destun newydd. Croesi'r Bont yw cynllun trochi cenedlaethol Mudiad Meithrin. Mae Croesi'r Bont yn cyflwyno'r iaith Gymraeg i blant bach sy'n siaradwyr newydd. Mae e hefyd yn datblygu ac yn cyfoethogi iaith plant sydd â Chymraeg fel iaith gyntaf iddyn nhw. Ac yn ogystal i hyn, mae Croesi'r Bont yn cefnogi'r staff sy'n siaradwyr newydd. Ac yn ola, mae Croesi'r Bont yn annog pontio a chyswllt ieithyddol rhwng y cylch a'r ysgol gynradd leol. Efo cynllun Croesi'r Bont, da ni'n canolbwyntio ar 4 agwedd dysgu. Deall, canu, cyflwyno amser stori a siarad. Ac i gefnogi y 4 agwedd yma, mae yna batrymau iaith wedi cael ei sgrifennu neu dyfeisio, os liciwch chi, yn arbennig i gyd-fynd efo pob un o'r gweithgareddau mae'r plant yn ei wneud yn ystod i amser nhw yn Cylch Meithrin. Allan nhw fod yn amser golchi dwylo, chwarae fo tywod neu fo dŵr, cael stori, mynd allan i chwarae yn yr awyr iach, neu amser tacluso neu groesawu'r plant i'r cylch. Mae yna batrymau iaith yn cyd-fynd efo pob un o'r rhain. Ac i gefnogi hynny ymhellach, mae yna ganeuon wedi cael eu cyfansoddi'n arbennig sy'n cynnwys y patrymau iaith yma yn y caneuon fel bod y dysgu yn hwyliog ac yn naturiol i'r plant. Mae yna fantais mawr o yrru plentyn chi i safle Cymraeg. Yn fy marn i, dwi o cartref di-Cymraeg, ond dwi wedi dysgu'r Cymraeg trwy fynd i ysgol gynradd, ysgol uwchradd, a rwan dwi'n gweithio mewn addysg Cymraeg. So dwi'n deud wrth rhieni o hyd, paid y poeni, dwi'r plentyn ti, dwi yma a dwi'n gweithio mewn addysg Cymraeg. Mae di weithio fi a fydd yn weithio i plentyn ti.